ดงเจ็บแล้วมีคนบอกว่าเจ็บนะมีคนบอกว่าเจ็บเฮ้ยที่มันไหลขวาที่มันเนียนขวาไปแล้วพี่สวยทำหักตัวว่ะเฮ้ยซ้ายโอ้ซิกาเรตLet's go Let's go เฮ้ยขอบคุณน้องปิมนะครับ เอาครับปิมด้วย3-4 เดือนครับสวัสดีนะครับผมเอาไปก่อนครึ่งตัวเอาไปก่อนตัวผมแล้วเฮาดงได้เหลือ3นะมาดิแต่ผลกันไม่ฟีโอ้ยเราไหวโลมากโลไป2เราไหวชิวๆเอาไป1อันนี้ตาย2โอ้ยโดนหัวโอ้โหผมไอ้ก้าไม่ได้ปล่อยนกไปตัวเดียวที่แล้วแม่งตายกันหมดไซส์ไปแล้วไม่ได้เล่นนี้ระยะเวลาการเล่นสุดที่แล้ว30 วินาทีก็ได้เล่นเหมือนรีบนี่ And the first round going quickly for EDG. ผมมากเลยค่ะ pace over their attack side on split. I'm very confident that their coach has already passed along ว่า Edward Gaming ไม่คิดเลยว่าเจสันจะรีพีทรอบบ้าจัดเจสันจัดไป2 ที่ 2นี่ไงเราพีคมาไปครึ่งตัวบาดเจ็บสาหัสเจสันเล่นเต็มที่เลยครับเล่นเอาจริงแล้วอุ้ยยี่ใครมาสวมเขาหัววะโค้ดนี่ไงไหลเข้าไปแล้วไหลไปตัวหนึ่งป่ะอุ้ยแย่ละไม่ฟิกเจ็บโอ้ยเหี้ยละนะโอ้โหแล้วจัดเดี๋ยววิ่งยิงแม่งเลยแล้วกันมาเลยเฮ้ยสีหน้าหมันเขี้ยวเลยหน้ามันทรงมาตอนเจอเหมือนตอนเจอราวแล้วทรงแบบจะต่อยแล้วเหรอทรงแบบว่ากดดันจัดอะแบบอมทุกหน้าอมทุกที่หันไปมองระเบิดพอดีระยะนี้ตายได้ไงวะเหลือ50แล้วมันจะไม่ฟิกโอ้โหมายิงแม่นนะเนี่ยอะไรกันยิ้มกูโดนระเบิดนั่งมองระเบิดชิวๆทางซีเรียสโหมดไม่เจอปืนสู้ได้ช็อตตี้ใกล้ๆอะไรท่านนี้เจสันโชว์ให้ดูว่าทนายไม่ยิงกันไงoften actually with even more people over there sometimes nobody like how that even 5 playing a slow round like that this one is spread to make sure that they can collect PRX if they push mid or push B crossover towards ramp good clearance there off the dog นั่นแน่ necessary info it's forced the dash out of Forsaken he's worried at a repeat สลับที่กันจะไม่ไปแทงใส่ไม้ใส่ระกำสุดๆอุ้ยโอ้ไม่รู้มาข้างบนระคมเดียวเกือบได้2ซิกแรงคมเอ้าเฮ้ยอย่ามุนสิเป็นหมดกันหมดเลยโอ้ยได้แทงด้วยนะทีนึงเจ้าวันอ่ะโอ้ยแทงไปทีนึง75ดาเมจดาเมจถ้าไวเปอร์หันหลังอยู่พี่เลยไม่หันหลังนะพี่อ๋อคนละไวเปอร์ I really want to take a look at the tempo that EDG plays at and how quickly PRX ต้องนับเวลาใหม่เพราะว่าเมื่อกี้อยู่ๆมันก็หมุนกัน1เดี๋ยวรีเฟรชกัน8 7 นะ6โอเคผมไปเกม3นะเกม4นะไม่เท่าไหร่กันเนี่ยโอ้โห6 5 4 3ติดหายแล้วก้า
ดีเมื่อกี้ไม่ปาระเบิดเข้าไปอุ้ย เอ้ายิงยาหรือเปล่า ดับเบิลเลิฟเหรอ โอ้โห เอ้ามันดักไปสองคนแล้วอะ โดดใจไม่ไหวใช่ไหม คนน้อยกว่าพยายามบีบเดี๋ยวเสีย It's เปรีย not บ a big set double duelist execute on the defensive side like we'd see sometimes on Fracture, but they're just two people, one after another, re-clearing B main to try and grab that information back for PRX. And Howdong's ready for it. That's not just the Astra controlling B main as you'd expect, but that's also their IGL, right? That's the จะเป็น player การ that's เซฟป่ะนี่ going to be working with After to craft the game plans to potentially take down this squad. PRX forced to save. ต้าชิวจัดอะน้องจริง Absolutely rent-free, isn't it, from Howdong, just being able to spot out those players and understanding the tendencies of PRX as a team, looking to try and re-clear moments like that when they're a player down. I will say, when I was thinking about the stylistic matchup between these two teams, EDG were getting punished quite a bit by how slow they were playing their split attack side last time around against Liquid, but I think against PRX, เฮ้ย ว่ากันดาวหน้า they're going to be handing a lot of those openings to ตัวหนึ่ง EDG if they decide to play it out really slowed down. สวยพอแล้ว ไป I think เก็บ if ข้าว you ของ get วิ่ง the stylistic matchup does ว่า favor กันเรานะ EDG. They're the kind of team that likes to slow the pace and punish เฮ้ย any reaction that comes out of their หมุน opponents. เล็ก It น้อย works beautifully well in China, where teams are a little more sloppy, but it certainly did not work on map 1. Like After was saying, they got dragged more into the frantic reactionary play จะรักเนส instead ไท of ม์ making sure they controlled every part of the map. ปืนมือซ้ายมันดู More โหดจัง difficult วะ you could argue on Fracture ลองป่ะ with 4 entrances. ไม่ถนัด เอเลสมือซ้าย ยังไม่เคยเห็นใครใช้ เอเลส ทรง มื มั อซ้าย นแปลกๆเลย Knives เมื่อ online. ก่อนเจสันก็เล่นมือซ้ายเนี่ยถือปืนอะ ใช่ ตอนทัวร์นี้ก็มือซ้ายไม่เหรอเพิ่งเปลี่ยนขวา Information gathered there. เมื่อกี้เหมือนเจ็ตมือขวา เอา เฮ้ยเอาว่ะ สวยมากสวยมากซิกเล็ก A rifle under แล้วซิกเล็ก control. เลือดเต็มแบบ ตัด งง ตัดบอสด้วย อ๋อเป็นเพราะจอคนพากย์เปล่าพี่เอ็ม Just a really odd เมื่อกี้ off อ๋อว่ะจอคน เมื่อ พาก กี้ ย์ เป็นจอผู้เล่น And Kankang was thinking it was completely open. So gets caught there, very unaware. Dogs exchanged. And we go back into the same kind of stuff. EDG, they don't like to take early map วินนี่ control สบาย on ละ their attack side. It was a very น้อง odd จริง game อยู่ plan ด้วย they น้องเจ demonstrated สันอยู่ด้วย against Liquid, and then ล็อกยันอย่างตึง again here. Off angle for Jing. Smoke in his face. เฮ้ย Any cosmic divide. Double up draft. No heads found. อุ้ย Still there. Eventually, the cosmic divide is here. Here's the show. เอ้าเฮ้ย Puts it ป่า away. ฟัก Shot. I don't know what Tan happened là. there, but Jing does not get Đúng vậy value là from it Jing. when he saw 2 of the targets. เอ้า Got to be a missed Còn input phải or hàng lắm something, thì- right? Yeah, it's surely. I mean, เฮ้ยทามิ่ง that's brutal. Ôi, Should have been trời winning that โอ้ fight ย out. เห่าแม่งล็อกหลักขาดจัด Main ทำ still ไมมัน locked กดไม่ down. ออกอ่ะ Howdong taken out. Divide. โอ้โหมันยิงรอไว้ Taking Ồ, play mình in the spam moment rò there, đấy. pushing forwards to the angle that was being spammed into elbow. Beautiful flash into the corner. Mind Freak hopping away here, contained. ขอดูภาพช้าเลย What the fuck ที่ข้อพอด EDG continue to find success with this unorthodox ยิงบอก play น้อง style. นิ้วเบียด One of the Sorry. reasons เมื่อ why กี้ it looks ถ้า so ยิง odd is that they're ยิงออกไป starting ได้ their แน่ executes from so far ได้อย่างน้อยคนหนึ่ง You อะ see เออ other คน teams หน้า like ไม่ to แน่ใจ try เดี๋ยว and ได้ fight เจ็บอยู่ over a RAM control early on, so that when พี่เอ๋ยเซสบายแล้วเขาบอก exact into the sights, they can do it from closer. They Hả? get less warning to the สบายละ defending players เพื่อ over เจิมหน่อยเจิมฝั่งข้ามหน่อย EDG โอ้โห เจิม ไม่กล้าเจิ EDG ม มา เมื่อ But กี้ on เจิม the ไปที positive นึง side, you should go and actually contest a RAM. เจิม EDG ก็ได้พี่แบบ You don't really know Lao whether nè. EDG are there or not. It's so quiet. เผื่อมันได้ด้วยนะพี่มันมี2 อันตี Extremely contacty approach. But I mean, look at how little map control อันนี้ดู attackers start EDG with มันก็ไม่ค่อยคึก when เหมื you อนพี่แล้ว choose นะตอน this เนี้ย strategy. Serious Mode นะ ดูแบบว่าตึงๆแล้วเนี่ย Yeah, it's like they've just drawn up lines in terms of กดดันอยู่นะจีน กดดันแล้ว take the fights from, but nobody's willing to ศู cross นย์ it. หนึ่งอยู่ With 25 seconds เรา into ความ the กดดัน round, น้อยกว่า they เยอะ don't have A main, B main, or mid. It's They're so just- passive. It's very passive, and it works if PRX are going to peek into you. Maybe Forsaken will give them that. อุ้ย They must have spotted him there. อุ้ยสวย อุ้ย จัด There's a gap towards it. ได้ สวยมาก คอนด้วย นี่ เอาว่ะ Dash to disengage. ไม่ Straight พูด to ละ the wall. ได้ครั้งเหมือนเดิม Getting a taste of his own medicine. ไม่พูดละ there, running into the ไม่พูดละ ไม่กล้าเจิม Risky jiggle there from Mind Freak. อืมเราต้องไปได้กลางอะดิ Positions actually now towards the backside of B. But again, EDG defaulting. ผมว่ารู้ว่าไปจบ A อะ Players grouping up. แล้วเจสันมารออยู่แล้ว Against Liquid. เหมือนมายิงเรียก
ตีนเฉย เจสันทามมิ่งยิงปะFeels like Song. it's a read. Yeah, I mean, with mid pushed up this deep, they have to know that this is going out. Surely, เชียร์ทำมิ่ง pushing forward to the start at his feet. What time does he take? Dash forwards into the smoke updraft to escape เขา the รู้ iron. อยู่รู้มาเนี่ย แย่แล้ววะ Chooses to go in, not out. รู้ว่ะ There's going to be some of that pushback. Viper's pit in his face. Flash over to the side. เจสันเล่นไม่ได้เลย มันไม่ เฮ้ย Still a shot lands. อุ้ย มันยิงผ่าน Line and spray through. มันที่ไฟอีกแล้วอ่ะ Reswing and the repeat. เห็นปลายปืน ทามมิ่งได้อยู่เนี่ย Flank now. Has to try and bring down the pit to stand the chance. Might come down. But how long? So ถอย consistent. ถอยออกรีเลือดถอยออกรีเลือด The pit will go down สวย as สวย well. ยิงหนึ่ง Adjusted divide. รู้ตำแหน่ง ได้อยู่ รู้ นะ ตำแหน่งแล้วเพื่อนปิงเพื่อน Player ปิง weak เอา enough. ดงเจ็บแล้ว How long? A single shot ใช่ should มี do คน it. บอกว่าเจ็บนะมีคนบอก Who ว่าเจ็บ versus divide? เฮ้ย ที่มันไหลขวาที่มันเนียนขวาไปแล้วพี่ Waiting it out. เออ สวยทำ Anyway. อย่าเอาอะแบก ให้ครับ โคตร ๆสวยทำ แบกโค A ตร 1v3 from a player who has been so clutch, so good in Pacific this season. Adds a Red Bull clutch onto it at a global tournament. นี่มันนิ่งขึ้นเยอะนะดาวไว Arguably, อ่ะ Defy has been เที่ยว one of ปี the แล้ว most impactful players in the Pacific run that they've had ขอบคุณครับ to collect a Luke trophy Chamber in their นะ region. ไม่โดนแฟนเหรอ โอ้ยดอง Don't ask. ไม่โดนเหรอ Interesting. What a play towards the end. เห็น That ยุคของ really เป้า should จุด have been เห็นไหม EDG's. Game plan worked perfectly. They were able to pop into the A site, catch เจสันโอ้ เมื่อกี้แฟนไอ้ก้าโดนเขาป่ะพี่เอ๋ยตะกี้ But that's only the second round that PRX ไม่ have been ชัว able ร์ to find. ดูหัวเหลือง First เมื่อ was กี้ a pistol that ไม่ they ผม lost the เมื่อกี้จอ follow-up. มันเมื่อกี้มุมมองจอเขาเลยคือแบบว่าไม่ขาวไม่อะไรเลยนะ มันอาจจะหันหลบก่อนแบบว่า The บาง double ที duelist มองไม่ทัน comp is mostly going to be powerful on the attack ไม่ side. เมื่อกี้ในจอ เฮ้ยขอบคุณโฟร์ด้วยครับ มอง อา น เซ ก น เล เด ย อร์แรโบ thank you ครับ แบบ แล้ว จอ กด 360 เฟร ปุ๊บ ม มันก็ไม่ขึ้นว่า Even if บาย you เด็ก get ด้วย up to 10, if it's a 10-2 แม่งใช้แค่ mark, 2 เฟรมในการหั I น don't think anyone can call it after what we ดี saw. ดีแล้วมันดูดี I mean, it's anyone's game, really, isn't it? The amount of one-sided halves we've seen throughout this entire tournament, one-sided maps as well. One-sided, yeah. I mean, PaperX knows something about that. They got 12-0'd on Lotus. Yeah. That's the third map. We've just got madness all the way through this series. Here it is, tail end of the time out here for PaperX. I mean, the adjustments that they've made so far, though, they're trending in the right direction. Opting for Forsaken, ครั้งเราซื้อออฟมาวัดแล้ว can't play ไม่ it ไหว as เนี่ย aggressively, even though he has been taking a lot of these ขอ peaks. อีกรอบ Trying to anchor with the off. In theory, it should slow down the need for them to try and fight really hard. And with the way EDG เนี่ย are เขาก็ playing, บอก they ว่า really do rely on PaperX to make มัน those บั๊ก aggressive plays. ไม่รู้ว่า Now, ช่อง I แชท see your ถ้าในช่องแช Forsaken. ทเขาก็บอกว่า I'd แฟ like ด to raise แฟดเมื่อกี้มันไม่ทำงานหรอ attacking raise up with a showstopper. I think Kang Kang might win. We'll see. They're on opposite sides of the map at the moment here, but โอ้โห Well, Kang he Kang does get the certainly- first. Yeah, he's winning somewhere, isn't he? Can always count on Kang Kang. Device That'd be confidence neat. pushed down mid many times so far. Easily punishable if the timing is incorrect, but Orb starts to go down. B main control. มันอยู่ซ้ายอะเด็ก It's close to this left corner. เฮ้ย Quite taken here. There's no trade really inside because it's an operator to Forsaken Scott. He's worried about the Timing. respawn. Picks out the โอ้ shorty. โหเหี้ย Hoping to try and dash up onto the opposition, but it allows Howdong a chance to just escape out of there, and he's ดูแล holding อยู่ขวา further back close to the corner เฮ้ย once โอ้ more. โหทามิ่ง อุ้ย Correctly, the barrel's sticking out. I think Howdong ไม่เป็นไร knows ต่อไหล exactly ต่อ what to expect still. เจสัน Shot มันไวอะ lands. ดิ Kang Kang. Oh. Walkabout. ดูดีก็ สามเว้ย Into mid. นี่เหรอวะ Again, Jay this Sharp. is Go EDG hangกันว่ะ going to play right, but it's 3v3, sorry. เข้าซ้ายไปละ And EDG have gone for another exec into A, late round. น่าจะได้สักหนึ่งว่ะ Smoked across อย่างมากเลย อุ้ย นี่ไง โคตรสวยช็อตนี้ ถ้าได้อีกหนึ่งคือกำไรละ Finds the first one. Jing is เอ้ย รู้ตำแหน่งรู้ตำแหน่งรู้ตำแหน่งไอ้รู้ตำแหน่งคือยืนรอเพื่อน ยิงครับ โอ้ยภาพ ยิง ภาพ แบบ อะไร กลาง นะ อากาศด้วย 25 เล่น seconds รอ left. เพื่อนเลยวันนี้ Smoking. เล่นรอเพื่อน อุ้ย He's seeking ได้ยิ a นนะ kill. ได้ยินนะ Trying โอ้ to- ดาวไวอีกแล้วว่ะ What's happening, man? สวยนะ PaperX are playing with just another ขอบคุณนะ level น้อง of วีที่ชม I mean, it's ไม่เป็นไร purely ครับพี่ชาย whimsy. Yeah, I mean, EDG are going to take attack time out here, and I think they need to. They're getting punished for the way that King they're playing. Airline. It's what? Okay, so let's start แต่ here. ถ้าช็อตนี้แอตตา This ไม่ situation มาไหลสู้กับ really เจสัน nicely. ต่อนี้ได้ But เลย when เนี่ยคือ Kang น่าจะ walks up mid เป็น like คิว that, จัด ทำไมอาคังมัน he doesn't มันเล็ง have ทาง a นั้นน่ะ distraction. ไปขี่ เข้า มา ข้างไง That he's doing มัน that คงแบบ before ทามิ่ง the อะเล็งตรงนั้น A ตั้งนานไม่มีใครมาคงไม่มีมั้ง He can't use utility because he doesn't want to give away that he's เอ there. อคังเล่นโอเปอเรเตอร์ก็ไม่เท่าไหร่ด้วย เดินคนเดียว That's not ลำบากอยู่แล้ว an effective way of generating value for your team as an attack side raise. แล้วมาอยู่ดีเขามาเดินคนเดียวเอาแอตตาตัวนั้นตายวะหรือไม่มีคนมาเดินด้วย อืม EDG ปกติถ้า very จริงๆต้องมีสโมก one-dimensional right now, ให้ despite แต่ being ตา in the ตาย lead. ไปแล้วอะ
And I think that's concerning for a team that just let an 11-4 advantage slip through their hands. PRX 2-0หรือเปล่าครับแบบนี้โมเมนตัมเปลี่ยนแล้วได้เรื่องอยู่ เราจะมองไปที่ NRG บาย Viperdemon มองไปที่ NRG เนี่ย แต่ข้างๆผมมองไปที่ยำซูชิ มองไปก่อนอย่าเพิ่ง ใครอยากกินยำซูชิมากๆผมรู้สึกว่ายำซูชิเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากสำหรับญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นขมวดคิ้วใช่เหรอ ใช่เหรอ กินร้านไหนวะ เฮ้ยประเทศกูกินยำเนี่ย ร้านไหนที่ผมสัมภาษณ์นั่นคือเมนูแรกที่ผมคิดถึงถ้าพูดถึงญี่ปุ่น I don't think so. Oh boy. Look at the minimap. We're walking right into Forsaken with the operator in his hand. และฟอร์สาเคนเลงไก It's critical that he finds an opening contact. เนี่ยเดี๋ยวล่วงแน่ มีสักคน ได้หนึ่งนี่ไง ขออีกหนึ่งอุ้ยเหลือเท่าไหร่วะน่ะ แต่กล้าโดนอันติ โดนอีกแล้ว แพงเหรอตะกี้ Damage ทะลุกำแพงออกมา Cosmic divide on top of it. It's going to split the side up entirely. It's used off the back of it. And PRX โอ้แล้วได้บอม the advantages here. แล้วบอมดอกฝั่งนี้อะดิ I mean, Kang just threw the spike into an ข้างเอาบอมมาตรงนี้เหรอเนี่ยข้างเขาเอาบอมมาตรงนี้เหรอ Yeah, this is essentially a lost round. ทำไมถึงเอาบอมมาตรงนี้ว่าข้างๆอ่ะ โดดมาพี่ น่า เป็น จะ เล โด น ดมาแล้วไม่ได้ดู ไม่รู้ว่าบอลอยู่ในตัว ร้อนนะฮะตอนนี้ เรียบร้อย เพื่อนน่าจะโยนแบบนึกว่าโยนใส่สกายใส่แอตตาแล้ววะเฮ้ย อุ้ยกูเจ็บ นี่สะดุ้งเลยช็อตนี้ ชิบหายแล้ว เอ้ย ยัง เฮ้ย พอแล้วมั้ง อย่า เฮ้ยแล้ว2 จุดโดนเหมือนกันเลย So close to the wall, dropping. Oh! It is that luck of a draw. อ้าว The random scram DP justนี่ไง way through. Device still alive though, and that means the pit บอสแมปยังอยู่ตอนนี้ contained the tap onto that spike, forcing out the positioning. Short. Ow! Finally, the pit goes down. It's opened this up entirely towards the Timing back. of the back one. Opposite Sủi. is crispy. รู้ตำแหน่ง Knows what it Ui, lost, but the ui, Ravensยี่ไปไว there. สัตว์ Smoggy with the dash. โอ้ย The rounds win. ไม่แล้วน้องจริงยังไม่ทันได้ทำเฮียอะไรเลยพี่ตายไปแล้ว มันเอาสเนกไบต์มาไล่ข้างบนนะ He ไม่ให้ taps ไม่มี the ที่ยืน spike to bait the push out ไอ้ of อย่างเฮีย Divide and then punishes immediately. มันเหลือแค่จุดเดียวอะตร This, งนั้น by อะ the way, after taking out Forsaken, who went in for just a bit too more. But look at this. He taps the spike to bait Divide in and then dashes away. Three swings onto Mike and hits the shot. What a ทำดีแล้วนายทรายถือว่านายทราย คังบอกว่าดีนะไม่แพ้อย่าแพ้เพื่อนเบมกูแน่เอาบอลไปดอก Group up, one away from the blade storm. European to goal, but Trailblazer there's no punish in sight. They've given Forsaken easy access to it, so เสียหนึ่งหมาเพื่อที่จะติด Everyone on EDG grouped up towards A here. โอ้แล้วมันเอา เฮ้ยขอบคุณน้อง ต่ จิว นะ นะครับ ไม่ ขอบคุณน้องจิวด้วยซับ ไม่ ไคร สน ต์อี นะ ส หมา เตอร์นะครับ เจ ผ อ ม ก็ไม่สนนะ Nice taking forward, mid control. updraft flash. เฮียแล้วหกไปหกเจอกัน Enemy AC 130. Oh! The target. Not going to be getting it. เสียมีด เนี่ย สวย เจ็บเจ็บ It's pure spray Last downsต่อ occurring. Straight towards Ram already. Heaven control has been given up. โอ้ด้านหลังมาครับ หวานๆเลยหวานๆเลย เฮ้ยมันหันมามองเอ้ยไม่มองปล่อยรถจังหวะทามมิ่งเกตต่อ อุ้ย เราได้โซ่ นี่มันเป็นเท่าหนึ่งซิงเกอร์ ไม่รู้เราช่วยกันคอส เอาว่ะ ชื่อสุดปืนนี้มันยิงแบบนี้เหรอวะสติ๊ก นี่ เก แห อ ละ ร์อะ หัวตัด ลองหัวตัดบีคอนเปล่า ลองไหมหัวตัดบีคอนไหม ผมว่ามันจะลั่นไวเกินไป ปุ๋ยหันข้างกันหมดเลยตะกี้ ยิงเป็นแมนดอลเลยอ่ะ perfectly โอ้โห counted. ไม่ใช่สเปกเตอร์กันเหรอ The space that Divide took in the round was มันอี instantaneous. โคลาวประหยัด Know เนี่ย that EDG ซื้อ are แบบว่า still ahead, สติงเก but อร์มา they've บิน also หน้า lost มันยัง the แบบ last 3 out ไป of the ต่อ 4 ได้ rounds that they've ต้อง played. ข้ามดูถ้าเกิดแม่งส And เป it ก looks เอ้ย like ส PRX ติงเกอร์ have แม่ง really 950 punished โคตร this. เมื่อกี้ถ้าสเปกเตอร์น่าจะไม่ได้นะ เออ ตัว2อ่ะไม่ได้ มันลั่นไม่ไวพอพี่ ใช่ หายแล้ว หามาอีกมุมนึง เจสันน่าจะรู้แล้วแบบไม่ได้เช็คไปแป๊บนึง ใช่เหรอ อุ้ย เอ้ย เช็ค แต่ ใกล้มาก ผ่านอยู่ดีผ่านอยู่ดี โอ้ย There it is.
โอ้ย มันทะลุ นี่ไงไอ้ข้างโดยการ ไอเหลี่ยมคนหน้าบีถ้าแบบโดนพีมาจากไอซ้ายมือมันจะแบบเห็นเขาเห็นก่อน โอ้ยเหี้ยแล้วอาร์มิ่งไอ้ก้า โอ้โห ถ้าเป็นเทอร์ลิฟไม่โดนหรอก Taking the timing of his own, smoke up. Mindfreak, he needs help right here, and he needs it now. A bit of backup. โดนลุมอันนี้โดนลุมกินโต๊ะ Close to the corner, nobody is finding that one. Still Mindfreak dodging, juking, util. ระวังต้องรีบมา Another trailblazer being used, and another flank attempt. It's an absolute nightmare for the observers to be catching most ได้ of อยู่ this. ได้อยู่ได้อยู่ผมได้อยู่ ไม่ยิงลงแหล่งเลยเหรอ ไม่เจไม่รู้ว่าลงปะ ไม่รู้ครับ นี่ไงเอาอีกแล้วดาวไวบอกต้องให้ถึงมืออีกแล้ว มีสเนปไว้อันนึงที่ชิวอยู่หลังเสาอ่ะเขาคิดอยู่หลังเสาอ่ะอาร์มิ่ง โอ้ เอ็นที กูชี Nerves and pressure, Brent. Nerves and pressure. That to me is the big story of this เนี่ game ยเขา so เห็น far. ก่อน อ๋อแบบที่พี่เอ๋ยบอก Both teams playing their anti-eco rounds. จริงด้วย CGRS พี่เอ๋ย I ที่ think ข้อมูล you แน่น can สมกับ give เป็น more ระดับประเทศเลยเนี่ย leeway to because he's not got a large tenure as a professional player, a lot of experience. สมกับเป็นดาราระดับประเทศ But that play with the Trailblazer just opened the door for แต่ไม่บอกนะว่าอะไรนะ They were already set up nicely with the kill on the offer. Hello, PRX. เฮ้ย นี่ไง Welcome to the party. โอ้ยเหี้ย The show ตายเมื่อกี้ ตายด้วย getting a kill. You There's want, the you want. reward. ฮิวขึ้นมาไงแล้วผมก็ฮิ เหี้ วย เขารู้อ่ะเขารู้ No one's watching the smoke. Kankan's just able to walk up onto it. ขังแม่งแสบอ่ะมุมเมื่อกี้ เหี้ยแล้วมันไหลมางี้โอ้ยสวายบอกช่วยด้วย ช่วยกูด้วย Something more towards this, so Sky was utilized to try and push them back. อุ้ย Now we go, but nobody'sเอา swinging หัวก่อน right เบน back. ดาวไวมาจัด This entire Game game is devolving into Oh, chaos. okay. So หนึ่ many งล็อก mistakes เลย on ล็อก either ขาด side. อันนี้ล็อกขาด EDG are really struggling to slow the pace down. ตีไปแล้ว Just แม่งเห็นไป managed แล้ว to squeak his way out. ไอ้คังไม่ค่อยลั่น Nobody เลย getting caught there because Shishu ลั่นเก็ตช่วงเล็ก activated his Viper wall. It's หมดแล้ว it feels like exactly what the coach was talking พอ about. กดดันจัดได้ไม่ออกเลย frantic pace. มุมไมฟิกได้อยู่ How เชี่ย Dog's แต่ found น่ากลัว himself sniffed ถ้ามันไหลไปหลัง himself เสาเนี่ย อ้าว Does he call for the rotate or is he trying to drag players over? มันให้ไอ้นี่มา 7 seconds. สืบก่อน They could get to A. If they really run. ผม ได้ ไม่ ปุ๊บพอเพื่อนกลับมา ผมถึงไม่ค่อยชอบเล่นพวกตัวเลยแม่งดูกดดันมันเข้าไซส์ไปกูต้องเช็คนู่นนี่นะ เฮ้ยไอ้การนกไม่เจอข้างหน้าพี่ หน้าเอ น่าจะรู้แล้วเนี่ย ไอ้การนกไปหน้า เนี่ย ข้างหน้าใกล้ เจสันมารอแล้ว ก็ ต้องรอตรงกลาง เออ สวยมาก นี่ก็สไปเดอร์ เฮ้ย เช็ค สวย เรียบร้อย ปุ้งเดินเลย ไม่เข็ดงาครั้งไม่เข็ดหรอ ข้างบอกมึงอีกแล้วอ่ะ เข้าประตูนี้ว่ะไล่ออกปิดประตูทิ้ง เมื่อกี้ดูอีกเหรอพวกเนี่ย โดนรัว แต่ช็อตเมื่อกี้ไมฟิกไหลเข้ามาสวยทามิง ตอนเดี๋ยวมึงยังยุ่งกูเยอะเรื่องกลางเลย From round 2 to round 5, the game plan has just been a bit of a disaster for them. I suppose they want to thrifty in the midst of all of that ไม่ได้ too. เล่นสมอกกี้ But โอ้ยช็อตโก โอ้ ง โห word, whoever เป้า comes บว อัน ก นี้ยัง out อุ้ย อุ้ย ฟิกช็อตนี้ what the ไม fuck ฟลิก แล้วฟิกเข้าหัว2 นัดแบบตึ๊ด What's on the line as well as PRX trying to drag it even. My Final flick. round of this first เกา half. จมูกเลยโดน Last ไปทีช็อตนี้ chance for Pacific as well. The last เพิ่งเห็น representatives. ช็อตไมฟิกยิง Up to full ไอ้ต้ามีอันตีว่ะ divide though. เอาเลยว่ะ Flashes. เฮ้ยได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ เอาไวเลยเหรอ เบรกได้อยู่เบรกไปแล้ว Birds careening. Trailblazer. เฮ้ยคอสสวยเนี่ย Charge as well. ใน Carve เอ out อะ a portion of it. Here's รอให้น้องจริง รอให้น้องจริง ผมว่าได้อยู่นะ Satchel. He's ผมว่าได้อยู่เนี่ย super in the air, man. เฮ้ย Okay. โอ้โห Finds his two. แลกกันไป Jing also adds though 3-3 ได้ initially. อยู่ จริงตัดตัวหลังให้ 3v3. Another dash online. Judge in his hand. ได้อยู่เรายังได้อยู่ For a safe default position. They don't have control of any other area of the map. They're all playing towards the back of the site here. That's quite poor for EDG. เล่นกันมา They กล้า have to make a play, I think, กล้า to มา try and เช็คหลัง offset that. Smoked ไม่ across. เจอเจ็ดแล้วในซ้าย Still worried about the potential of that late lurk as well, but now you start to see it. The Jetta. time to strike is nigh. PRX. Flash round the side. CGRS with เจอสกาย Util ขับตัวว่ะ available. That's a judge up close though, and he's handed over a gun, I believe. เฮ้ย Straight ซ้าย for CGRS. โอ้ซิกาเรต And even 6 to 6. ไอ้เหี้ย Not much of a ตัว tick ของ off. มันยิงยังไงของมันวะ Player, Josh. เอา Bit ว่ะ of a ขอ gecko ดู one, ดิน้อง two, เช say on top of it, but วู้
God, he stepped up ข in วัญ that moment ขวัญ right ใจ there. ตากล้อง He'll be so Còn đến happy chập about này. that performance. Ridiculous Hết dần situation lẫy. to find himself in. So both CGRS and Divide managing to win โอ้โห essentially. ยังอยู่ขอบจอยก้าวบน A bit of เล่น a โล mismatch. เลนตัวน้อยสะบัด It looks like เฮียอะไรวะ เลี้ยงกัน ก้าวเอ้าเฮียอะไรวะ Stuff, 6-2-6. ทำไมเมื่อกี้กูไม่โดนกูตกใจ Keeper's out as well. ใส่พระอะไรวะ Gifted as well. I mean, this is an absolute brawl. Let's send it down to the desk to break it down. ไอ้ So, ก้าวไม่โฟกัสลูหมาอยู่ Thank you very สะดุ้ง much. ตัว You เฮียอะไร two, ขอบ I จอ am วะ having the greatest time. That was such a ครั้ง fun น่าจะแหย่ง round. นี่ And, แบบโดนตรง Flynn, กลาง you บ่อย turned to me, you made a comment saying, เห็นแล้วแบบเหวอ I don't know how EDG is supposed to know where PRX are. I don't even think PRX know where they are. I think a lot of that we saw summed it up. They're just all over the place, but in like the most classic PaperX way, where it's just kind of, you know, you're อืม playing แต่ kind เจ of สัน those มุมนี้ angles แสบ and มาก those- อะมุมแบบ that insane amount of time they put into ranking และเหลือจะเชื่อว่า is กล้าแดก paying กลับไป off ทาง right นั้น now because of all the craziness and the wackiness ใช่ in เหร the อกล้าเป็น divide here. สกาย ใช่ แดดได้ด้วย For แดดได้พี่ไหลก็เป็นกันนก to see him be that clutch guy, that guy who came through for the team so many times during Pacific regular season, and now he's back. And I'm so happy. ตั้งแต่ I'm not ตั้ง gonna แต่ lie, การครั้ง my เลิกคือนี่คือมัน brain was ไม่ยิงเลย struggling นะ a little bit here. We were looking at the players on stage and the Go on, reactions yeah. that they were having. Nothing Yeah. made sense, and I was literally just looking at, being like, okay, so this one, oh, this happened, no, this happened, oh. People are dying มีแต่ here วู and here. วู I think the major difference is EDG. A lot of those rounds, they looked a little bit stressed. They looked Chập like they were luôn. under pressure. But Kakuka, Còn chạy. PaperX were just like ที่ this ตากล้องคนไทย consistently ผมว่าเอา Yeah, จับกันอยู่ exactly. สอง And คน now เนี่ย moving on to the next half is something that they definitely need to do. นี่ I กู don't ยัง know ไม่ how เห็น we หน้า managed ไม to get ฟิก into เลย a นะตั้งแต่กู 6-6 ดูมา scenario at the half. ว่ะ But ไอ้ฟิก against PRX, they only dropped My three feet by rounds night, from why their am I getting attack. with it? If they manage to pull this performance, this can be a 2-0. I just want to point out real quick that round they showed at the end My that feet Divide หา was ได้ตามร้านเหล้า laughing พี่ at was the anti-ego they lost round 2. So Yeah, that my just feet shows were you Viperdemon. PaperX's mentality. Ui. Doesn't make sense. ไม่น่าใช่นะ Yeah, Mày nothing một lần makes leo sense, đi. but I can't wait Mới to sai watch lắm. more. Honestly, I hope we get a map น่าจะ break จำผิด because คนแล้ว Saisho and Brent, this is the most fun I've ขอ had อ in นุญา a ต while. I วิ don't ชา know about เปลี่ย you น guys. ที่อยู่ That's certainly living up to our expectations. I mean, two teams just taking chunks out of each other, man. I mean, it's a brawl on either side. And it really does get showcased as well in that round score. That's 6-6. I've got to echo the sentiment. I'd love this to go to map 3, but that is all in these players' hands. จริงๆแล้วตากล้องเป็นหนึ่งในพวกเรา I feel like the pressure really is on EDG. เจ้าความลับเลยนะพี่ผม And I เอ would ง agree with Yintu. They do look a little stressed in terms of how they play and potentially how they are on the stage too. There's a dog like claim to an area to map here Boy. towards heaven already attached. Trời ơi, That's a ui, stun mà called cắt in đốn. to Ôi. the side. Mà cắt Smoking đốn. smoke. Ui. Disappears as well. He's trying to evade capture, but no. It's 2-0 forsaken ครับ once more. 2-0 อย่างตาม Two คา kills ด to him in the round. โอ้ยโอ้ย Changed to โดนยิง weaponry, ตีนี่ pick ไอ้ up ก้า again. Bit of an upgrade for CGRS. เฮ้ยมันออกมันออก Through the smoke. อุ้ย ทำอะไรก็สวยไปหมด It's boundless. The level of energy ฮิว that ฮิวฮิว PRX have got coming into ไป this ต่อ game. อย่าหยุด They care in the world. ตาม มาเลย ไปอยู่ ออก จับหลังอยู่ ออก ก้าว ออก จับหลังอยู่ One way to build themselves up. จับหลังอยู่ไปเลย Now น้อ you just ง got to Nó make sure that youอย่างงี้ actually convert after you win the pistol, all right? แต่รอบหน้าเราไปยิงแม่งที่ทีทีเลยดีกว่าไม่ต้องวางแล้วบอม Because that started a piece of momentum for EDG that made And the this first is half IGL. very dangerous. But this team ไอเดียอย่างนี้ looks พังเอานะ so ไอ้มุม loose หนี in ใน a แข่ง good นี่ way ใช้ไม่ with ได้ how they're ไม่โด playing. นเช็คหมดเลย They're cooking up the little micro plays ไม่ even with มุมอร่อยไม่ CGRS ค่อยจะ in มี there. เออ And Forsaken stepping up massively on the pistol round. Talked about that being a win condition prior. เต้มึงลองสมมติเล่นแอดเซนในแข่งเนี่ยลงไปนั่งมุมนั้นแหละไอ้ตรงเออะมึงว่ามึงจะโดนเลย Have มั้ง to Không wake phải à? up for EDG to be able to pull through. He's got จ็อก to ดัด ดี จ็อกดัดโซว่ามาแน่นอน อุ้ยเดี๋ยวแคมป์อยู่ B4 นะ PaperX slow it down. กูจะเห่าหันหลัง All the way Ôi. in. เออ Ôi. Forsaken. Ui. Cleans it สี่ up. ก็เอาไปสี่ไงครับพี่เอ้ย โอ้ซียังไม่ไหว นั่นเลยนั่น อะไร เลย ไอ้ก้า PRX อะไร as well, having a ไอ้ก้ามตก foresight ใจอะไร to build up the โอ้ย odds. เจสั ให้ น มันโยน ให้เจสันวาง เจ้ามีด ดันเลย เรา ดันเลยดันเลย Now อย่าให้ Forsaken เขาได้ just เล่น needs one more or a death, and he's got his blade storm on. เจสันมันจะวิ่งไปตายเนี่ยเอามีดเราหน้า เราล่ากระต่ายเราล่ากระต่ายเรานี่กูได้ยิงต้องพูดกับตัวเองงี้ดูดิกระต่ายดุเปล่า กระต่ายดุเปล่า So rough. For the EDG อุ้ย players. กระต่ายกัด เอาอะไรได้จุดได้จุดได้มีดเราหน้าได้ And มี he ด just left ทำไมถึงได้วะ งง massively Chết rồi, forward này bóng from cái tài quá. fracture, and now he's struggling to keep pace in the second map. ก็โทษที They ไม่คิด all ว่า have กระ been ต่ายจะ hoping ดุ that they never even got to this point, obviously, whether a map down. เพื่อบอกกระต่ายก็เชื่อแล้วเมื่อกี้โดดไปแม่งไอ้ Talking เท่ about EDG, they haven't lost on split since 2021. I mean, they have just been
superb on this map when they've played it. Not that they have much มี recently. มีดแล้วถล่มเอปะล่ะ ขูดเอาไว้14-6เลยเหรอ สนใจ The pressure is really on them right now, ลั่นอยู่ ลั่น which is a bizarre thing to say because coming into this tournament, Paper League there แบ่ง were กัน no ลั่น expectations for this squad. โอ้โห ทามเอาแม่งก่อนเลยแล้วกัน The play of ไอ้ที่ข้อคอร์ส ไม่ชอบเท่าไหร่เลยนะชื่อเนี้ยครับ Give them some time to think Job andเลยครับ stew. Let them simmer. อีก2 ชั่วโมงเจอกันกลับมาเจอกัน All right, though. I mean, you could argue as well. This is one of the only circumstances we found ourselves in. Technical checkอะไรวะพี่ Edward Gaming, EDG, are going up against a Check team. You might say that they're the favourites going up against them. I mean, Oh, PRX no, playing no, with a no. sub here. เช็ค Expectations. ยีด PC กัน They're off this team, you know. I mean, PRX would love to be this stalwart defender, the last bastion for Pacific, and make a deep run of it. But they're playing like they've got no illusions of the circumstances they're in. They know their roster's not up to full strength, and they're just throwing anything to the wall, but it's working. And to me, one of the biggest players that you have to give credit to, I think, you know, there's obvious. ขอบคุณน้องปริมนะเป็น100 ปีครับปิดเลยแล้วการของขวัญน้องเลยจบยินดีด้วยนะครับยิน But ดี I'm ด้วยนะจ looking บแล้ว at Forsaken most of the time because I think ยินดี he's ด้วย the ครับ real ผม X factor as to whether or not PRX have แล้วไปวางอะไรไว้ใต้เวทีอะ pop off performances. He's been Of forced course, to go yeah. back to the duelist VCT and it's a ที่ role ไทย that แอสเซนชั่นครับ ไว้ ไป ดู ที่ เผื่อ ไทย เผื่อเป็นแบบ himself ไปดูไพ่ได้ a little brain dead when he Oh. plays it sometimes. เอาไว้โกง He finds it difficult to Len use his poker. brain while also playing duelist. He just goes into autopilot and he runs around the map and ends up dying. And that's been part of the shift that Forsaken's really enjoyed recently, is picking up more of a หลับ front แล้ว score nobody and หลับ calling หลับ it too. ไอ้เอหลับจริง There are just so many rounds here where Forsaken is หลับ turning จริง เพื่อนหลับ นะ แม่งเลยแล้วก็ พักสายตาซะหน่อย Sword on Fracture, ที่ไม่ไหวตื่นเช้าเกิน and now we're seeing it again. นี่เมื่อวาน here หนักไป playing หน่อย Jet. เมื่อคืนเอมแบบทั้งคืน ไม่คิดว่าจะมีตะกี้ข้อเพราะไอ้สัตว์อุตส่าห์เอ็มแลบมา Peak as well over towards the stage. I was like, นอน "There's แม่ง problems then as well." I saw นอน one ไม่ of พอ the นิด players นึงแล้ว restarting their client. แล้วคอมใครเป็นอะไร Getting back into the action momentarily. ผมว่าน่าจะทีมงานปะอ๋อไมฟิกเหรอไมฟิก มาพี่บอกกล้องผมพังครับผมซ่อมให้หน่อย Scene. ไม่ฟีบอกว่าตะกี้เข้าไปบอกคุยกับตากล้องบอกจับกล้องกูบ้าง Won the pistol. Made sure that it ถ่ายกูบ้าง กล้องมึงถ่ายหรือเปล่า อันนี้ส่วนตัวปะ Now ที่ถาม they're heading in here with Hello, Forsaken's my man. Bladestorm. Are you see me There's definitely opportunities for PRX to be able to convert on this one. It's more dangerous than it might first appear. All from those old orbs that were earned prior. เทคแพ้ Headed เอ้ย out towards เท the ค beginning. เทค Couple แพ้ of เทค seconds. เทคฟอร์สเจแปนไม่น่ามีนะ Let the round settle 2 ชั่วโมง before you rush into anything. Yeah, But no, they've no. already grouped up towards B main. There's going to be นั่ง flash มองหน้ากัน play. It's active. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา Hey. Forwards. Disrespect being อุ้ย shown. ไอ้เหี้ย โดนเบรก Trap halving. ไอ้เหี้ยเหมือนไม่ได้เข้าไปในสโมกอะ อุ้ยเอา Forward. เอา Pushed all the way up deep as well. Look อุ้ย at เอา the เห่า counter มาโซ spam. โล่ He's got กัน his แบบ team to hold it down. Alongside him with the rifle spam. ยาโด Oh. Moved the flash there that caught the smoke อีเอาเห่า and โบร then backed up. And เมื่อกี้เจสัน anticipated มีปลายท Forsaken วิตหน่อยหนึ่งเหร ข้า อ บอก พี่ แต่กลัวบ้างมุมเนี้ยกูโดนบ่อย Left to south us around. อุ้ย Unaware of really Oh. positioning. Oh. Gang. เป็นสเปกเตอร์ดิ That is going to get the นี่เพิ่ง confidence. ซ่อม up. คอมมาตัวตึง ไม่ฟิก We've been talking about how important that ฟิก was. ไหว แต่สม็อกมันคมเลย Being that big game player for them. Every game player for them. Exactly. Good to see เฮียแม่งซิงสัตว์พี่ หลัง แม่ง มา โคตร ปะเนี่ย ซิงอ่ะ หลังกำลังมา And that confidence back so down. โห Here he is. Wants เอ to อ find ตัด the kill. ตัดอีกตัดอีก Well, ตัดอีก ตัวไหลให้ Crouch big Oh. though on the off ดู angle. ถ้าเมื่อกี้ตัวนี้ตัดได้นี่ได้อยู่อ่ะ To โห collect. มันเด้งเพื่อตัวเองหรือเด้ง Bonus ช่วย round เขา was วะ denied. Good chance for EDG to now หน้าดูหน้า start to get something more เซ็ง going. ว่ะไอ้ข้าวบอกเซ็งว่ะแม่ง ขโมยคิวแล้วครั้งกู Comes แม่ง confidence กู up. ก็โยนบาสเกตกันแล้วนะแม่งยิงกูโดน อุ้ยโอ้โหอะไรวะในช็อตนี้ ยิงโดนได้ไงวะ Because like I was talking about รู้ earlier, นะเห็นสโมองเราได้ยินเสียงอัพดาก็เลยยิง 46% of the time on defense when counter. คือถ้าเจสันอัพดาเฟลเนี่ยน่าจะได้เรื่องอยู่มินนี้ Between 5 and 6 rounds average on defense. Unless they can get the economy มี growing, ความนัวเข้ามาเกี่ยว they're ข้อง not ด้วย even วิน going เมื่ to อกี้ get chances to do that. PRX again going for the satchel play. แล้วเข้าไว It's cute. Straight up towards โอ้ Ram. โหส่งของดีแล้วแต่ On มัน top of it, stuns as well. โอ้ Name มันยิง using the กัน counter ไว้ act. ยิง All ค้าง that ไว้ aggression. ซื้อถูกไซส์เลย เหมือนมันรู้ว่าจะมีท่าเนี้ย โอ้ มัน เคา การ น์เตอ เลื ร์ อก เคาน์เตอร์รอเลยอะ Of defensive utility there to แต่ stop ส่งของ PRX ดีแล้วนะ from เมื่อกี้ taking ramp control. สวยแล้วเมื่อกี้เพอร์เฟกต์ละ โอ้ my god ไอ้มันรู้ EDG Two heads of the snake chopped straight ดู off. เซตอัพ รู้เลย ชัดเลย เตะเมื่อกี้ I was going to say double-tipped spear, but I'm not really sure what that would be. I was trying to visualize the weapon that. Don't know. It's That doesn't probably make too sense. existed to at me. some point in It's like a time. pitchfork, though, Yeah. isn't it? That doesn't really คืออะไร sort of iPad มี strike วาโล too much ครับผม fear into people. สกินแคนดอลวันนี้มันดูยิงแม่นมาก
รีคอนเหรอ ผมชอบใช้เหมือนกัน ไม่ได้คนใช้ I'd know I'd done something wrong. What era are we talking about here? I'm not going to get into a history lesson. เฮ้ยเฮ้ย This is a tough round for PaperX to try and turn. Usually it's Forsaken and Jing that are the playmakers in these kind of situations. ไอ้ค้างมาหม่งแล้วมันมาหม่งแล้ว Contact plays hoping that somebody will open themselves up. ค้าง หม่งแล้วเปล่าไอ้ค้าง Hang in mid. เอ้าแล้วไม่ เฮ้ ฟิ ย ก เฮ้ย ทำมิ่งกับไม้ฟิกก็ดี อุ้ยเพอร์เฟกต์ทามมิ่งว่ะ แล้วไม้ฟิกหลายใบแล้ว อย่างนี้ไมฟิกโดนไหมเนี่ย ไม่น่าโดน ครั้งไม่เช็คซ้ายปะเนี่ย เฮ้ เฮ้ ย ย จะตื่นเต้น 10 กว่าพี่ แล้ว10 วิ เอาจะเอาไหนอะไม่ทันเหรอเซฟเหรอ โอ้ เซ เซฟว่ะ Okay, cleared hard. เฮ้ย ทำพี่ไอ้ค้าง Hoping to take the rifle นี่ out. ไง กล้ามาทำอะไรอ่ะ Doesn't make too much of a difference though. Good chill, good Kang friend. dying there. To me, I think that's even more incentive for him to just pick up. เนี่ยมัน an ถอยมากัน operator ตรง that นี้ one เล of ย his อันเนี้ย teammates drops. แบบรู้ว่ารู้ท่าเนี้ย Definitely got the potential for that if they want to go for it. See what they go with. It would be a little strange, obviously, to have your raise up on defense, but อาคังบอกตั้งใจตายแล้วให้เพื่อนบอกว่าใครมีเงินขอเอาบ้างดิ for the moment, he's happy to just sit on the rifle. พิกโชตังค์เยอะด้วยรอบหน้ามึงโดนดรอปออฟแน่ And of course, with EDG, something we haven't mentioned that's really different on their defense side, they have Chishu hard anchor A, which is not how Vipers usually play these setups. The Vipers normally in mid. โอ้โห Open himself up though. There's an aim duel that Kang is happy to take. He's already found the first one. โอ้ย Dog stun connecting. Forsaken, they are trying to leap right โอ้ย onto ทาง him. จะตามสุดเกินไปไหมเนี่ย Rocket to the side. Yeah. Body splattered against the wall. เฮ้ย ไอ เฮ้ หม ย อนี่มันเหมือนมันเล่นเกมแบบ The confidence is back in เล่นเกมอะไรเกมเก็บเวลอ่ะที่ And ไม่ the ค่อยฆ่าอะไร disrespect ขนาด to นี้วะ follow. ก็ This is what you gotta see for EDG No, to win. sucat. They need Kang to be putting up performances. โมกี้ High ground. Oh. That is just เย็ดโดใครจะไปเอากับมึงไหวอะเนี่ย Flawless, you might say. Yeah, beautiful stuff. And now getting back that lead. It was looking quite dire. We think back as well to that first half of the way ดึ that งแล้ว ended up essentially spiraling out of control. And they lost อาคังมันเริ่มมาว่ะ the lead that EDG were able to get. This is an important beginning. Definitely is. Don't falter after losing. เริ่มมีแล้วเริ่มมีเสียง All the way back here. So finding a lead, ว่า forcing จบแบบนี้ PaperX เดี๋ยว into a เพื่อนน่าจะเข้า timeout. โรงพยาบาลหู And so far, PaperX fighting over แต่กูมันเสพเพื่อน it's กู not เต้ working. EDG are just playing tug เรา of จะมอง war อ๋อ by wall and เรา then จะมองไปที่ energy เหมือนเดิม So PaperX need to find a ดู different คัง area ต of ระ the กูล map ขนาด if นี้ they want to take a ยัง piece หลั of บ map ลงอยู่ control โน early บอดี้ on, หลับลงเหรอวะ which is what both of these teams are going to be fighting over, then they need to pick ฟิลเหมือนกายตะโกนมาเลยเอฟมึงก็ยังหลับอยู่อะไรเงี้ยฟิลชิว For me, Brad, that would be mid. ๆนอน I know that หลับ Kang ชิว just took the fight there and was able to ไม่ไงโดนดอกแรกคือดับแล้วไงที่เหลือก็ไม่ เรียบร้อยเหรอ เออ win that round. ๆนอนเลือดออกแบบไม่รู้ตัว That would be my area to go towards if I'm PaperX. Because she's อาคังเดี๋ยวต้องเจออากายกู Howdong's จะ not วัด got วะ a ล่ะ star there. At worst, you're taking straight up aim duels. And at best, there's not really going to be too much resistance. They divert their attention over towards that particular area of the map. I mean, ได้ครับเราสู้ได้ Josh, you know, it seems kind of ปื obvious นเรา to มี us. พร้อม We've seen the big global picture of For what's sure. been occurring, but for now, Spike trending back towards A. อะไรอ่ะ They split up towards the map here. ยิงเพื่อนเหรอ วอร์มเป้าวอร์มเป้า สอง Real semblance. วอมทับเป้าหัว Flash connects. Bit of information gathered. Looks like a bit of early utility as well pumped into B to try and force rotations and an immediate fast wrap around to regroup over towards A. With how fast PaperX usually are on their execs, they're a really quick team. EDG are pretty confident that utility เล่นไวแล้วเขารู้เล่นช้าสัก2 ระดับ where PaperX look really nice, changing the pace up. They'll throw fast round อุ้ยเลือก after ถูก fast ไซส์อยู่ round นะ and then hit you with this, a bit of นี่ไง a เอา bait. จริงเข้าต่อเนื่อง Dog forwards, baits out that nade. Kang repositions close. แล้วคนหนึ่งเข้า to ไซ choke ส์คนหนึ่ง point. ไป CT มาจาก Flash does not CT connect. แน่เลย They wanna take up control. 2 ดูเลยคนนี้ Play heaven. Bit of a lurk. Smoke's eventually fading, so อุ้ยมาเฮเว่นหมดเลย to try and get เอ้าได้บนไซส์บนเฮเว่นแล้ว these positions. They've อุ้ย all ค่อยๆไหล crossed. ว่ะ มันมาร์กแล้วตรงนี้ There's มีสิทธิ์ awareness for EDG. You can
ซีทีแต่เขาล็อกก็ดีซีทีเขาแบบว่า เราลุม ไล่ ทื่ บ้า อเบา ไปไล่บ้าไปบ้าไป เรา บ้า ลุมทื่อเบาป่ะ ไปปะ ลุมทื่อเบาป่ะ โอ้โห what the fuck This IGL for EDG has been absolutely phenomenal in terms of the reads. His เชี่ย individual เราแบบ fight, วางเป้าโหดมากเลย the sole difference maker in so many rounds. มันขยี้เลยอะ It's like a weaponry graveyard over there, แผ่น isn't it? นี้มันต้องข With the ยี้เป้า spike ขนาดนี้ on เลยเหรอวะ top to boot. You're so right. Haodong's got a great understanding of where PRX like to push around the map. He's not even holding the main angle there on the door. He's holding an แต่ off เหรียญ angle เหรียญเมื่อกี้ใครจะไปคิดว่าอยู่อ่ะน่าจะแบบหวานแล้ว which how many teams ถ้าเมื่อกี้ได้อาหารผมว่า PRX are ได้ about เรื่องเลยเนี่ย จบ เรา เลย one of a handful, a very small handful of teams. But PRX do actually ตลาดอยู่นะเนี่ย try those ตลาด kind of จัด plays fairly often. And here's where you มี see ความ the เป็นไป advantage ได้ of ว่ามา holding ตรง off นี้ angles against a team that likes to contact. You know, you don't always have to just pick up an operator to punish contacting teams. You can hold these off ยิง angles ยังก็รู้ where ว่า they're มา just 3 คน going to be unable to check it or clear it with utility properly. You're not going to get punished as much. So that knocks down the economy onto a bit of a half buy, though there's still 2 rifles here. CGRS and Divide could be difficult. No players in sight from the deep flash. Here's a boombot. It is the half buy. I feel like still that danger with PRX. Stun. Here's a dash on top of the box. Nobody ตัวไปครึ่งหลอด Position is เฮ้ย forced. Here's ว่ะ a stinger fight. ได้อยู่ One it out, but spam through the new box. Easy enough. โอ้ Angle. โห Nobody. สวัส เฮ้ ดี ยได้อยู่ได้อยู่ It's still, it's come down to a 2 versus 2. In the midst of all of that, Divide with a late look for B main, I believe. Here's a Cosmic Divide also online. This is going to make it quite difficult to get through now if you are EDG, but the spike's still not planted. เซตอัพเสร็จค่อยแพน Kankang's looking for a lurk in mid here. Thought he was going to use the nade to try and วันนี้ deny ต้องได้ something like that from 2 happening. ตัวคัดว่ะจะไวไมฟิก Line going down. เฮ้ย Easy access. เห็น ได้เสียง ว่า ปะ ลงเห็นว่าลงเมื่อกี้เห็นเลยว่าลง She's holding that util snake รู้ bite. 2 ตัวรู้2ตัวแล้วนี่รู้ 2 ตัวละ สวยเลย เออ Isolates it. There's a fight Ui. there from Kang. Wide swing. But Chishu brings down his หันไปมองหน่อย opposition. Left to the 1v1. จูว่าลงละ There's no swing inside. Time running so จะ down ทำยัง low ไง here. ฟิก Chichu เอ just อ chooses to สวย take all the way สำคัญ around. เลย It's PRX who Sure. seal it up with Mind เอา Freak. ให้มันฟิวหัวนี่ได้จับแล้วเว้ย เฮ้ยเอาสวัสดีครับไมฟิกมาด้วยเหรอ So many of them เมื่อกี้ scattered ฟิกเรียบร้อย throughout แล้ว the ตอนเทคนิคเข้าพอส map. And there's one that completely holds them. พิกจัดการก่อน That ฟิกไป string เกียร์ of เรียบร้อย rounds that PRX were allowed, or allowing rather, Oh. to get against them. PRX managing to combo a play there. Just a very simple B split where Forsaken's bait and they just get in hyper aggressively. There's an op online though. Kang seeking to offset the balance as well. Operator. Just gained up close. Ui. Mà lag cái gì đây là quá? ใจคอมันทำด้วยอะไรวะคังอ่ะ Kang did reposition the satchel movement in mid. That's being explored. And Nah, Divide, nó he's bó nó taken bay. out early. EDG. What a thing to throw into Nè. the mix. But Back, Kang back. just Đồn stopped bịp himself sòng a little thang. bit too wide there. Onto the heaven angle. Forsaken gets in, and now there's a rocket. Rú mà. Điệp lòi. Laid หลัง down. ให้เลยนี่เป็นไง And that ยิง cover มาแล้วหันหลังให้ เข้า เล ซ้าย ย explosives towards elbow. Ui, Fight cái gì taken đâu? close again. It's being traded out still. It's all Ui. up to nobody. And he's been Dạ, thrown right fuck. into. Cái này nè. 1 versus 1. วางแอบก่อนแล้วกัน CGRS versus nobody. เอาวาง 6 ก่อนไปแล้ว bullets. มูลค่าไหลเนียนมั้ยเนี่ย Up top. Dog still available. Ui, The lại niên. reposition is Ui. everything. อ้าวไหลเยอะไหลเยอะไหลเตาอ้าวไม่เนียนว่ะ No way at เฮ้ย all. เดี๋ยว On top. โอ้โห That's it. Nobody. Mà That là is mới chơi. sublime. แต่หมาไม่เคลียร์ไซส์ขนาดนั้นเลยเหรอ That is เมื่อกี้ such มอง an ขวาไปไม่ได้อยู่ intelligent play there. He's just ไปเห็น shooting หลัง one ป้ายด้วย bullet เมื่อกี้ at a เห็น time ถึง to ว่า try หลัง and ป้าย bait the fact that he's เห็น dropped down through heaven. รอดู From รอ CGRS's ดูว่าถึง point หลั of งป้ายถึง view, ปะ that ถ้าหลังป้ายถึง completely มันยิง sells เสียงมันยิงนัดหนึ่งทำมันว่าตกนะ Nobody is such a swingy player. โอ้ He plays alone a lot. He plays to take hard fights มันทำเสียง often, หลอกยิงทีหนึ่ง and he will deliver magic occasionally. That round looked like it was going to spiral out of control. อุตส่าห์ไหลสวยแล้วไม่เป็นไร completely out of ที their hands. แต่ไรสวยจริงได้เท่าไหร่ We've been treated to some heroics in this match. EDG willing to let ถ้ายิงหมาก่อนแล้วค่อยไปนี่ได้อยู่นะ มันไม่ทันปะ ไม่ทัน Take it. Well, for now, เซลว่ะ setting the sight lines on จังหวะ close แม่ง down this map and bringing it to map number 3, but it's Forsaken again with the knives. Want
to count this guy out again. Such a similar play from PRX. ระวังเจ็ตเลยนะมุมนั้นน่ะ เฮ้ย เจ็ตมันออกมาปาดแล้วน่ะ Smoke as well. Smoky wants to take the timing out of it. เฮียดีไม่เจอใครเจอเฮียกล้ามเนี่ยคนสวย Try and take down. โอ้โห Right out in the ว่า open. แล้ว PRX is holding out the U-tail towards the หัวเห่า in and out of the smoke. Smoky still alive here. Spike was Oh, dropped hi, down. Claims the kill on the rope. It's all up to Mind Freak. In a 1v4, Kang with the art, of course, he's on it. On point. And now Josh will find ourselves at the precipice again. This time EDG โอที เทค พลี คอร์ส take away map number 2. One more round. That's all ไม่ they ซ่อมเลยเทคคอร์ส Here's Smoggy finding that time in the big gap in the spacing between CGRS and the duelists. And they just trusted the smoke a little too much. ชัดเลยคนสวยคือไอ้กล้า Play up at the top of the scoreboard, really the difference maker for EDG, buying time for Kang come back online. You're right, EDG are only one step away, one round from being able to drag us to Lotus. And yet, I still feel like PRX might be able to grab 3 in a row here. We've seen so many times these teams go on mad แมปหน้าเพลแมปหน้าโลตัสกล้าเก็กโก เอาเรื่องอยู่นะ whatever it was on Fracture. ตัวเก่ง Mantle of responsibility is going to be settling on Kang's shoulders. He's the sole player on this A site. With the smoke up, he thinks that the player could have crossed up into heaven. Trailblazer around the back, clears through most of it. Satchel taking up ramp, updraft, dash play. อะไรมันมองแล้ววะ Plays Kang. It's not certain as ม to องน where กอะ these มัน players ขึ้น may ไป have ข้างบน landed. ตัว That's up top into heaven as well. It's เสียวเหลือเกิน again, an attempt to converge and collide themselves into it. A jump spot to bait out these shots, dropping down as well. They need to punish Kang. อุ้ย Wide ไม่โดดเข้าจอมา into สอง it. คน These shots, Chichu with the rifle still. Sprays it through, we're run out of bullets in the end. Enough to claim 2 of these kills. Knives backs away. Smoggy, he's low. 35 health. The Viper's pit is there in there. ได้อยู่เนี่ยได้อยู่เนี่ย เฮ้ยทามมิ่งชิบหายว่าแล้ว The pit falls. Mind Freak left to do the most, and he ยาก cannot เลย do it. จีจี 13 to เจอกับ 9 will Lotus be that scoreline. เจอโลตัสพี่ EDG